Ibunya habis sama yang makan. Habis. Kita mau pulang. Iya. Menuju tadi. Tadi, tadi. Kodok. Sekarang kalau lagi bawel banget. Ada yang mau malam. Udah malam lagi. Kalau bapak ya mah, ya mah, bapak. Hai guys. Hai guys. Kita lagi di rumah sakit. Anissa sakit. Baba, ayo cemong. Ica udah sembuh belum? Apa sakitnya? Sakitnya apa? Si bawel. Papa bang. Jadi jangan begini makan mulut kan mulut jadi pedes. Tangannya ini kan dorong. Kasih punya mainan. Ica punya mainan baru. Malu. Iya balon malam-malam Aku mami. Ini minumnya. Tapi no yang dipet mau berapa? Iya, udah menaruh gitu kan. Ada yang situ Mas tumpah. teleponnya mungkin. Ini kita mainan apa sih? Bukan itu mangga tua, itu masih makan. Anu yang sama. Mobil. Iya. Mobil. Oh guys, Ica belum bisa pulang hari ini. Pulang ya, emang. Ya pulang. Ayo, mah. Ayo. Boleh diri dulu. Diri. Yang sakit mana? Ayo. Ya pulang. Bilang dulu. Ayo dong, ibu dokter. Ica boleh pulang ya. Bilang dulu.
kasih. Mama. Ayo, Ma. Jangan mama. Ayo.